Axir fell-awen merra. Yeɛya deg sin aya d iḍes. Yeɛya. Ya kan a mmi, lɣaci yettraǧu-k, ɛyiɣ. A Werda, ass-a seṭṭi. Xaṭi. Ɛeslama-k a mmi, ɛeslama-s, ɛeslama-s i mmi, ɛeslama-s a mmi, ɛeslama-s i mmi, ferḥeɣ ass-a s lḥara. Ɛeslama-s i mmi, yeqqel-d deg umuc n yizem i d-yekkes. Kksen-k-id i yergazen lɛali. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nkent, ruḥ a mmi, ruḥ, tanemmirt-nkent. Tanemmirt-nwen merra, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Ayen ɛni tessusmemt aha kan, seḥmumt lḥal terka. Yugi, yugi. I d-yenna way, après. Ça va, ça va. Ah, bien sûr. Merci, Hakim. Azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Ur ẓriɣ ansa ad commenciɣ, tellement le geste i txemmem d lḥaǧa i yi-tucin mliḥ. Ẓriɣ i zik d lɛibad i ḥemmleɣ, i yi-ḥemmlen. Ẓriɣ sɛiɣ amkan gar-awen. Ur cukkeɣ ara deg-s, mais mi ssawḍeɣ walaɣ annect-agi lɣaci. Timɣarin, ahat ur zmirent ara ad yi-semḥent i leɛtab-nsent, qqiment, ahat ar ssaɛa kam tagi. Kečč, mliḥ, mliḥ. Kul ass yettaweḍ-iyi-d meskin s yami-s. D acu ara wen-d-iniɣ? Yewweḍ-iyi-d akk sslam-nwen. Ferḥeɣ yes-wen aṭas. Ulac ameḥbus, ahat, i tɛuss taddart-is, neɣ imawlan-is, imeddukal-is akken nnant-id imeḥbas-nniḍen déjà. U d wid i d-ibedden ɣur-i, nekk daɣen ɣer wiyaḍ, qqareɣ-asen axaṭer imi d-bedden ɣur-i, bedden-d uya ɣur-wen. De toute façon, ayen i txemmem d lxir ameqqran. Akken qqaren, ahat ssarameɣ ad izmireɣ ahat ad ɛiceɣ, ad awen-rreɣ akk lxir, xaṭer ayen i d-tbeddem akka ɣur-i, ahat ulac umi txedmem. Ulac, ulac umi txedmem. C'est vrai, mi ara nruḥen imawlan-iw ar ɣur-i, beṣṣeḥ 15 dqayeq. Ad d-tehder yemma, ad d-tehder Yasin, ama d Samiya, des fois ad teddu d xalti Ɛziza Ɛbiqader. C'est pas suffisant des fois. Mais à chaque fois, ismawen, d irgazen, d tiyawin, d timɣarin, tenna-yi-d axxam, axxam, tawwurt, tawwurt, argaz, argaz, tameṭṭut, tameṭṭut, ula ma ǧǧan yiwen, ur d-udiɣ ara deg-s, ma nekk ur cukkeɣ ara deg-s. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Donc, tanemmirt-nwen, encore une fois. Mi d-wwiɣ awal, yeɛni, wala aṭas imecṭaḥ i yellan, qedceɣ aṭas yid-sen. Wwḍen-iyi les photos-nsen, ferḥeɣ yes-wen dɣa. Walaɣ-d kra leḥwayeǧ tura mi tkemmlem txeddmem taddart, franchement ferḥeɣ mliḥ ayan. Xaṭer nekki par expérience, ɛeddaɣ le comité taddart, telha taddart-nneɣ, wala telha mliḥ. D ayen jerrbeɣ, xedmeɣ d yergazen, xedmeɣ d tlawin, xedmeɣ d teqcicin, xedmeɣ d les jeunes. Xaṭer ɛyiɣ ur xedmeɣ. Ah, kan. 27 ccher ṣṣber. Tura mi taddart-iw illa normal. Nniɣ-am, 27 ccher ṣṣber. Ayɣer, ha? Walaɣ ayen i d-nniɣ. Xeẓret kan taddart-nneɣ. Déjà, uqbel ad kecmeɣ ɣer lḥebs, ma twalam, aṭas i yi-d-iwalan. Xedmeɣ les vidéos, ttɛeddiɣ ɣer temɣarin-nni merra, keččmeɣ s ixxamen. Mačči weḥd-i, yella Urezqi, yella Si Ǧaɛfar, yella Fataḥ, llan akk les jeunes-nni. Ayɣer? Tamezwarut, igad yemmuten d arrac-nneɣ. D irgazen-nneɣ, ttzuxxun akk s wayla-nsen, nekkni nesɛa ayla-nneɣ, nesɛa imawlan-nneɣ, nesɛa widak, nesɛa ttarix-nneɣ. Ayen yebɣu yeḍru ar zdat, nesɛa ayen yellan zik. D tilawin-nneɣ, d irgazen-nneɣ, xedmen, zwaren, qedcen, ilaq ad sen-nerr tajmilt. Tis snat, imir-nni d Covid, kra n wanda nekcem, imawlan imɣaren msakit, arraw-nsen ulac-iten dagi, yessi-tsen ulac-iten, yella leḥzen, yella lxuf, yella, nḥuder iman-nneɣ akken ur nehlek ara, nekcem ɣur-sen de façon ad kksen déjà lxiq, u ẓriɣ llan warrac-nneɣ i lɣerba, msakit di lbaṭimat, ur tteffɣen ara, mi ara ttnezzihen akken yettekkes lxiq. Ayen i d-nniɣ awal-agi, ẓriɣ belli zwaren yergazen imezwura, zwaren tlawin timezwura, xeddmen mliḥ, sufrin warrac-nneɣ si zik. Xaṭer xedmen yergazen ɣef taddart-agi. Ur ẓriɣ ara ma mazal Lḥaǧ Sayma, yemmut fell-as yeɛfu Rebbi. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Ḥekkun-d les anciens-agi, axi meskin twalam-t. D netta i yettruẓun adɣaɣ n udrar, ami ɣ-d-wwin 13 kilomètres par. Bac ad teẓrem lɛebd ur nleḥḥu ara deg yiɣil yexdem leɛǧeb, ddiɣ ara yexdem imezwura, d aman, assainissement merra, ṣafa ufan kemmel, d acu walaɣ diɣ ad t-id-iniɣ mačči s tuffra ad t-id-iniɣ, nniɣ-as-t-id i yemma déjà. Qqareɣ-t-id même i les jeunes. Qqareɣ-as des fois ttḥussuɣ d nekkni i ixuṣṣen ciṭuḥ, neɣ ahat meqqret taddart-nneɣ, tdipasi-yaɣ ciṭuḥ, wama tilawin ḥeqq Rebbi ar dima kan ḥeqq Rebbi ar dagi tebɛent, sɛant nniya, u bɣant ad xedment, ferḥeɣ yes-kent diɣ aṭas, aṭas. Imecṭaḥ-agi, imecṭaḥ-agi ad sen-d-iniɣ awal, puisque smeḥsisen, Surtout ma walin ayen yeḍran merra. Ma walin ayen yeḍran akk dagi tura. Ahat nutni i d-walin. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Monsieur le maire. Mi ara yi-d-walin, c'est vrai, taddart-iw tɛuzz-iyi. Ur ẓriɣ ara amek ara d-weṣfeɣ. Nekk ahat ɣur-i bezzaf. Kunwi ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekk ahat ɣur-i, ahat kunwi i iwalan akka. Mais imecṭaḥ-agi, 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 mi ara yi-d-walin akka tura, ẓriɣ ḥemmlen-iyi, ḥemmleɣ-ten. Qedceɣ yid-sen, qedceɣ yid-sen. Ttweṣṣiɣ-ten ɣer lxir, ttweṣṣiɣ-ten ɣer leqraya, ttweṣṣiɣ-ten ɣer le sport, ttweṣṣiɣ, wellah ifassen-nsen ama neqdec ay masarten-ten, ay ad tcehden akken. D acu? Ay imecṭaḥ, lḥebs mačči d lḥaǧa lɛali. Je vais remercier. Ad ken-remercier akken ma tellam. Argaz, tameṭṭut, taqcict, taqcict, axxam, amnar, amnar, wid n dagi, wid n lɣerba, wid d uɛdla, wid d uɛdil ara, ama d le comité n taddart, aḥuddu aḥunnu fell-asen, ama d le maire de Buzgan, i d-ibedden ɣur-i, i d-iketben, axaṭer netta ad t-id-sfehmeɣ. Netta d mmi-s n ccɛeb, u yersa takaskiṭ n ddewla, axaṭer ixeddem ar ddewla. Zemren ad t-tebɛen, ad t-stixren, ad s-inin acu i d-ttun. Axaṭer i lḥebs yelli, yesɛa lkuraj, il l'a fait, akken d-tenna Kayma, ama d les villages voisins, ama d imeddukal-iw merra, d lɛerc, ma yella wi ttuɣ ad yi-semmeḥ, kunwi, surtout timɣarin-agi, iɛezzren akka fell-i, semmḥet-iyi mliḥ mliḥ, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.